Lo wësse mer, wat mer drénken, an elo gläich gi mer och gewuer, wat mer z'iesse kréien. De Christian huet säin Entréesplat schonn eraus, an elo ass et um Jon. Jon, ech gesinn en hei viru mer, e Bild vun engem Plat. So eis, wat hues de als Entrée gemaach? Merci. Et si Raviolien mat Ricotta a Spinat an dann mat enger mat enger Nossbotter, wou Zoosch dran ass, an dann herno gëtt et e bësse verfeinert mat Zoosch nach. Super. Fir dass dat net kal gëtt, well dat wëlle mer net, giff ech elo gären dech invitéieren der Jury et erofzedroen an da kucke mer wéi se dat wäerten appréciéieren. Wonner wonnerschéin, dat gëllt fir déi zweet. Ech hoffe mer kréien dat och mat de Kameraen agefaangen. Jennifer, däi Kandidat mat der Entrée, wéi giffs du de Plat kommentéieren? Ma éischtens emol sinn ech ganz stolz op de Jon, well hien huet d'Nudelsdeeg selwer gemaach, en huet d'Farce selwer gemaach, schéinen Nossbotter mat Salbei, dat war wierklech herrlech. Ech fannen, en huet dat ganz konzentréiert gemaach, ganz am Detail, gutt mir och Ordere ginn, jo verbrenn de Botter net a pass op meng Piniekären op. Ech sot, dat ass ok Jon, ech mengen ech kréien dat hin. Also et war schonn, mir haten eng gutt Kommunikatioun, soe mer esou. Diane, bësse jalous du Eva? Nee? Kënnt kënnt der domadder liewen? Ok, also wat ech flott fannen, wat ech gutt fannen, ee kale Plat, ee waarme Plat, dat mécht d'Aarbecht fir d'Jury net méi liicht. De President vun der Jury steet nieft mer, den Direkter vun der Hotelsschoul, besser heescht déi haut EHTL, dat heescht net nëmmen Hotellerie, mee och Tourismus, de Michel Lanners. Mich, gudde Mëtteg. Gudde Mëtten. Ech mengen, du bass houfreg, net nëmmen op d'Kandidaten, mee och op deng Leit. Déi huet ganz vill investéiert, och fir beim Hobbykach derbei ze sinn. Jo, mir sinn am Fong frou, fir hei kënnen dobei ze sinn. Et ass eng schéi Promotioun fir d'Gastronomie a virun allem fir jiddwereen, deen d'Hand selwer wëll mat upaken. Ech sinn, och wann ech elo net déi grouss Expertise hunn, fir hei kënnen alles ze jugéieren, wann ech awer schonn nëmmen héieren, wéi déi Kandidaten hei schwätzen, sinn ech déif beandrockt. An deen, deen d'lescht Joer hei war, deen huet eng gutt Excuse, den Alain Hostert. Hien ass zu Osaka, an dat an engem Kontext, dee ganz wichteg ass, nämlech d'Weltausstellung, wou d'Hotelsschoul d'Éier huet, kann ech bal soen, och derbei ze sinn. Jo, do si mer ganz, ganz houfreg drop, well mir hunn 10 Schüler am Asaz, déi Lëtzebuerg vertrieden do, an ënnert der Uleedung natierlech vun deem engen an anere Responsabel, ënner anerem den Alain Hostert, deen d'lescht Joer hei och mam Mikro stoung. An jo, wann alles klappt, dann ass den Direkter ganz frou. An déi Damm nieft der, déi kenne mer och natierlech, d'Isabelle Henschen vum Gusto op rtl. Gudde Mëtten. Du waars mat, Isabelle, och op Osaka. Wéi sinn deng Andréck vun do? Jo, Japan ass natierlech aneschters wéi Lëtzebuerg, och kulinaresch immens. Mee wat een hei op der Foire Agricole gebuede kritt a wat een hei, hei richt et jo. Also leider kann d'Tëlee nach net de Geroch iwwermëttele, mee Heiheem hu mer och ganz schéi Saachen, mee Japan natierlech och faszinéierend, jo. Wat ass d'Thema am nächste Gusto a wéini kënnt en? Ma muer den Owend. Wow, cool, kënne mer direkt hei e bësselchen Genau, muer den Owend um 7 op rtl d'Emissioun Gusto. Geet ëm wëll Kraider, zwee Lëtzebuerger Cocktail, nee Bar, Barkeeper an de Projet 2000 Quadratmeter. Wou elo ze laang wär fir dat ze erklären, mee am Fong eben och eis regional Produite vun hei, jo. An dann, mee ech war mer och nach mussen erwähnen, hei op deeër herrlecher Kacharena vu Willy Pütz stinn och Produkter vun der Hotelsschoul, ënner anerem en exzeptionellen Olivenueleg, e Wäin, so eis méi. Also, dat si Produite fir dat vun der Hotelsschoul geschwat gëtt, am positive Sënn vum Wuert. Dofir hu mer geprobéiert fir ganz, ganz gutt Produiten erauszesichen. Den Olivenueleg, dat ass eis fënneft, sechst Editioun a mëttlerweil hu mer scho Präisser krut a Griichenland an et ass e Projet pédagogique vun der Schoul an et ass awer och méiglech fir esou eng Fläsch kënnen ze kréien. Kritt der bei eis an der Schoul ze kafen. Ech weess net ob ech däerf Reklamm maachen oder net, mee du hues mer elo d'Wuert ginn, da kënnt der kommen. An niewendrun steet eppes aneschts, dat ass keen Olivenueleg, dat ass eng Fläsch roude Wäin, kënnt vu Bordeaux. Mir hunn deen zesumme mam Robert de Luxembourg, den Ee vun der Cour Grand-Ducale, Dir kennt en alleguerten, zesumme gemaach an do si mer och ganz houfreg, deen ass och ganz gutt. Déi Produkter deemnächst och zu Wickreng, dat ass Äre groussen Challenge, ne? Ab September geet et lass. Jo, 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 do si mer houfreg, fir en zweete Campus am Süden opzemaachen. Do ass et awer esou, datt nach ganz vill Aarbecht fir eis och besteet an och Onsécherheet, well mir wëssen net, wou, vu wou d'Schüler kommen, wéi vill Schüler kommen, awer mir probéiere prett ze sinn am September. Super, merci iech zwee dass der an der Jury mat derbei sidd. Dir musst elo séier erof, soss sinn d'Raviolie kal, Isabelle. Ech wollt nach eppes soen fir déi Leit déi nokucken doheem, ne? Also déi Sendung, déi ech maachen, ech hu just 24 Minutten an ka just e puer Produzenten dann ëmmer virstellen. Mee hei op der Foire Agricole, hei kann ee mat hinne schwätzen, kann ee se kenneléieren, kann ee froen, wéi et gemaach gëtt. Also et ass wierklech eng flott Plaz fir laanscht ze kommen och. A mir si mat derbei, da si mir nämlech fäerdeg. Da kënne mer de Gusto och kucken muer den Owend um 7. Genee. Super. Merci Iech zwee fir déi Informatiounen.